Jino ke poni lagi tak kun pro dengan samlako sideh dilepu. Poni kun sigra bak raja nanggro tak dengar kamo he bintang timu. Kebiasaan yang tuan putra alia ji mano kena ji lalu. Ulun peringat bak kata jino bek peduh-duh dra dilehai tengku. Balon muhoi sideh di bumau tatren samlako bersigra laju. Kadang han rida bak sinyak putra bah dile jino akai lun acu. Lian pegah ubak samlako ponek le jino kan tren laju. Nejak liang tika ubale puda tempat dua putra Syahya bintang hu. Nelan ngan bungong bantu joh tala poni karaga cara pelaku. Atulia siap bandum selesa tekale putra po bungong mulu. Baga kirinyun kenan ka sampo marib le putra masanya laju. Wahai ponek lon tanglong pengarau katro lon kena wahai nek tengku. Mekru semangan Rahman mekata dae anu dra bubagah laju kalia ulun liang tika musuja lun the uranya tro bungong mulu. Alia raga ki di tuan putra je le duda po bintang timu. Dengan dendayang bandum sinaro jak mu manjara dengan nek tengku. Pedua lepuan ketuan putra hingga piyuh dra di sinan laju. Mengnasi kejap oleh nyandu dawa di tuan putra hati karindu. Gaduh jikalan bungong metala menggantung ke drawa ban ayu-ayu. Tema-temanyang di sinyak putra pane bungongnya wahai nek tengku. Bungong ka oi gop jijal hat kena sitban sijaknya wahai bintang timu. Menyaka menan wahai ponek drawa neberi ke kamo berjina laju. Menyatalake wahai nyak putra si tengah tala tacok ke bungsu. Menyaka neberi wahai ponek drawa bantu joh tala bersiga laju. Karena gala akan bungongnya neberi berjina hati lon rindu. Ponek ne bedah ne pelah le tala ne joh ke putra sigra le laju. Bungong kajimat legat bajaro hati kalalo metamah rindu. Pikir melayang nyawang sangkado kalalo putra cut bungong melu. Alia nyan necom dengan hidung dra di baya bungongnya pitat medru-dru. Rebah le pinsan di sinan putra hana le tedra sangkabeh umur. Peram den dayang yo nyanji dua tak jipon le putra ngan kipah laju. Jiharap dengan kipah musuja sabab he mana cut putra mulu. Mulai lihorap asa ura di sinan lalawa dengan kasulu. Hingga katente katruh watewa den dayang puga cut putra bungsu. Cupit bagaki urut bak jarawa jigusuk bak dawa jipuga laju. Bedahai pacut mangat tajakwa kamalam ura hai putra mulu. Yo nyanden dayang pikiran kadawa pakan ke menawa tanglong syayahu. Hana lam jaga kahek tapugawa pajan lam tawa je ura kahu. Hana tam menawa dilekan putra mengkalon pugawa jaga le laju. Mengpua ke sebab ni ba uranya alahai putra pakriban laku. Yo nyanden dayang bandum kajima genireng putra sinan kakaru. Ponila sebah hanane yemdraw gemari jina yo nyan le laju. Pakriban pikir ketuan putra ada tapuga pitan le laku. Hanale hase tawa unangra karena ura kamalam laju. Yo nyanden dayang makin brajima pakri ke kamo wahai nek tengku. Ponila sebah sigra kun menau pura-pura mau pelemah ragu. Nasabah pakat anak bak kamo kehai cut putra po bungong mulu. Kejian ngan hanjut serah ubak draw bek salah kamo ni bak tuanku. Bek pesalah lon kemudian dudau
nyan ke je jina dilelon berisu menyata sayang intan ke putra bahlega jina tayu ikhtiar kadang terkenang bak kulam mano jimacut putra oleh beruru jina ba ulon na urang sidra katujuh ura kena terus lalu gejak merusak gekun hajat dra rupa ge baga tanglung bintang hu si ula-ula sang raja nangra lun kalan baga ni bakri laku mejanjan bak lun kena nagwa malam ura mejan lun beribu nyan ke dendayang pakriban jina kadang na kena entre ge lalu tayu ikhtiar nyan tuan putra Bek laganya han mupua sapu akan tetapi bek salah kama ura duda kadang pikaru bek gepo ulun le raja nangra bek ge kun lonyo si baga juru pakriban pakat bagata jina supaya ura bek malam laju seut den dayang alir nyan duda ulun serah buatnya ban nek pelaku ban yang pikir lam hati nek draw kamu ban nam draw bandum si tuju pikiran bulan pakat selesa poni la ke draw jawa ulepu menyaka menan kaman bahalun wa gata di sino sajan cut mulu lonjak liang tika dalam meliga mangata puwa putra ulepu Bele di sino kamalam ura hanagat baga gop ulaku Gutron di pone laju ka gua kedai ka sampa urumah laju geperap ubak samlaka pone pegapra ke haicut mulu pakriban lage kesinyak putra si ulah baga sang tan le umu dilon temakot wahai samlaka walun kalan putra menan ban laku Betan khawatir wahai ponek dra nyan tuan putra hanjun ke pupu temasi atre cit pulih ke dra pakan ke jeria wahai nek tengku dinilah sebah hingga kenduda wahai samlaka po bintang timu menyaka menan kenalon puwa kata samlaka tatrun dilipu Tatrenja musam siat barang ho trolon puwa tagisa laju getren di ponek gejak bak putra getren samlaka alam utian jakdu bak bineh rumah sinan gesam dra hati sang wangwa karena rindu terbayang-bayang ke rumah putra si ulah bagawa kata dua dike Ponila sebab katro bak putra ubale pudawa geele laju ubak dendayang ponek tanyang pro kajaga putra cut bungong melu hanalam jaga wahai ponek dra mantang ban buna cut putra bungsu ponek lam nekun te malam duda bahja tapua kedeh ulupu Perap dendayang yo nyanji geba perap ponek dra yo nyan ge bantu ladom bak gaki ladom bak jara ladom ji geba laju bak taku tegentiet kedeh ngan kena sang urang melah kamu sui gemu getegam gaki karet lam jara menan ke baga jipu laju Kedeh urumah hingga ka sampo jipe duda laju ulepu antro urumah kamalam ura gepe putra di sinan laju Ladom den dayang dijaga putra lain padum dra jijak dagun bu ponila sebab pisaboh baga nyan diserama pehase laju Geliangan kaso tika musuja akan samlaka po bintang timu Ahase kemah bandung selesau segala baga kamasak bubu Udalam hidang yo nyan ge pasa kebah ke putra menan poni yu gedua metumpuk dalam meligau genireng putra hadap cut bungsu Ponek terfikir dalam hati dra Pakan samlaka hanjiwa laju mengnasi kejam legat le duda meketing bunyi batai haji mesu meketing batai mesu di buma muda samlaka katro ulepu poni tet panyat nyan diserama gepiyuh jina banta cahayahu
Gecok ngan ranum ule ponek dro si ulah bago jame ban lalu dipo den dayang jinge uramo bintih ngan jaro jikuak laju lianyan mesasa sabe ke dro pane rajanya hanatam ku yang ka ulun ja sigala nanggro yang si bagonyo hanalom lun rupa ngan badan karuh wazan dro ngan syahya gigo bago kelulu ya masya Allah tuah tat kamo rupa bagonyo kamo temeng kadang ge le tuan putra ada han rango hade ge pilu rotan si uko gop nyan dua dro dak misua puda intan tajampu ada ro judo ngan tuan putra dumna ge tanyo hade tu su pulam digop nyan karena lakau sang han le gua kedeh bak podu sang han le getren gejak musaho han le ge pakau ke ia dengan bu ke bai den dayang bata yem ono jeh disiramo lain lom laku ponila seba muda sam lako sabe tat rago sapu tat laku yo nyan di poni laju tanyang pro ho padung uro dolat tuanku lun pre teka gisa bak kamo ni bak malamnyo baru lom lun alahai poma maklumlah kedro mengurang rantau kan kana tipu bak lun let rusak mubak si uro kasih sat kamo han meho tuju mengnyo ke baro katrolun kena ni bak malamnyo epo matengku Atulia ranu muda samlako marit lam duda diponi laju mengyana raja sayang ke kamo tatulung jino kamo hai tungku buno hai raja ketika putra getrenjak mana dolat tuanku salah tu kenang bak kulam mana kapangsan kedrahan mepu sapu Hanalam jaga kasim jauro sampo hanjir wa kedeh ba ibu jepat di dalam cutuan putra tatulung jina cuba ikhtiar menyaka menan wahai pomadro karena lonyo golom liangan bu gatal lepas de kapadung uro bahale ke jina dilepa juh bu